Yerin göğün sahibi, bilinen bilinen alemlerin maliki, istediğine veren, istediği vakit alma kudretine malik bulunan, aziz-i zelil, zelil-i aziz eden, geceyi gündüzden, gündüzü geceden çıkaran Allah. Hamdü sena, tahiyyat, tekrimat, kutsiyat, Zat-ı Ecelle'nin alana ayettir. Hamd ederiz ya Rab, şükür ya Rab, şükür ya Rab, şükür ya Rab. Zira bizi kendine kul, peygamberlere seyyid olan Muhammed Mustafa'ya ümmet eyledi. Bize kitab-ı keriminde ya eyyühellezine amenü hitabıyla hitap eyledi. Bu alemde bu hitap ile hitap eylediğin gibi yarın tüble serairde Habibinin civarında bizlere böylece hitap edip bizi Habibin Muhammed'e bahşederek cennetinle, cemalinle bizlere taltif eyle. Verdiğin nimete şükredemedik, elimizden nimeti almadın. Sana isyan ettik, bize semadan yağmurları verdin, rahmetler ihsan ettin, başımıza taş yağdırmadın. Bizi kavm-ı Lut gibi suya boğmadın. Kavm-ı Şaik gibi ateşe yakmadın. Bizden isyan, hata, senden hata oldu ya Rab. Seni hakkıyla zikredemedik. Seni hakkıyla bilemedik. Senin verdiğin nimetlere şükredemedik. Nimetini günden güne çoğalttın, eksiltmedin ya Rab. Şükürler olsun. Bizi Habibin Muhammed'inden ayırma. Amin. Bizi kulluğundan kovma. Amin. Kapından tard eyleme. Amin. Bizi bu alemde kafire zebun etme. Amin. Nefsimizin uşağı eyleme. Amin. Senin cemalini görmeye layık bir göze, senin kelamını işitmeye layık bir kulağa, senin güzel isimlerini zikretmeye layık bir dile bizi malik eyle. Amin. Gönlümüzden hubbu sivayı ihraç, gönüllerimizi aşkınla bir karar eyle. Amin. Gönüllerimizi Habibinin muhabbetiyle tezyin et. Amin. Ehl-i beytiyle tasvir eyle. Amin. Bizi Habibinden ayırma ya Rabbi. Zira necat, felah onu sevmektedir. İmanın kemali ona aşk ile bağlanmaktadır. Bizi Habibinden ayırma ya Rabbi. Bizi onun ehl-i beytinden dur etme ya Rabbi. Bizi onun sevdiklerini sevdir, yerdiklerini yerdir ya Rabbi. İlahi, yüzümüz kara, göğünümüz olarak kapına geldik. Bu akşam bizi kapından boş çevirme. Bu akşam Leyle-i Cuma'dır. Rahmetin cuşu geldi. Senin kapını çalan bir kafire dahi sen merhamet edersin. Bu alemde seni inkar eden de senin sofandan yemek yiyor ya Rab. İkrar eden de ya Rab. Haşa ki bizi affetmeyesin. Ya Rab, meydanı aşkta yapmış olduğumuz zikrullahı kabule kareyle sen de bizleri zikreyle ya Rab. Amin. Sen kitab-ı keriminde feskürûni eskürüküm buyurdun. Ya Rab, Hüseyin'in kanı hürmetine, tabe seher gözlerine ha-bu gaflet girmeyen, aşkı Hüseyin'le ağlayan gözler hürmetine, aşk ilahiyle ağlayıp kör olan gözler hürmetine, ki onlar senin cemalini layık görmeye layık oldular. Habibin için ağlayan gözler hürmetine, Allah Allah diyerek sabahlara kadar senin ismini zikreyleyen aşıklar hürmetine. Buradan boş çevirme ya Rabbi. Ya Rabbi, okunan evrad-ı ezkârı, tahiyyat, teslimatı, salavat-ı şerifeleri ve esasına getirmiş olduğumuz tekrimatımızı ve terlerimizi ve zikrimizi ve fikrimizi kabul-e karin eyle. Hasan ecri sevabı ol Seyyidül Kevneyn, Resulü Sakaleyn, İmamül Harameyn, Ceddü's Sıddeyn, Resulen Beşiren Ettehiyyen Kureşiyyün Arabi ve Siracen Münira olan Habibi Edibin, bu alemde ismi Muhammed, semada ve İncil'de Ahmet, yevm-i kıyamette Mahmud, sahib makam Mahmud, Hamid, Hamid, Beşir,
nezir, nur, münir ve siracen münir, takiyen nevi, ruhiyen ruhaniyen, Habibinin Ravza-i Tirnaki Muhammediyelerine tarafımızdan fakirane, devişane hediye etmek cüretten bulduk. Rabbim seni ihsal eyleyip ruhu seyyid-ül enamı cümlemizden hoşnudur razı. Alemi dünyada ziyareti ve alemi menamda gül cemalin müşahadesi ve iltifatına, alemi ahirette şefaat-i üzmasına bizlerin nail eyleyip şad eyle ya Rabbi. Çeşme-i füyüzat-ı Muhammediye'den cümlemizi sirap, nazar-ı nikâh-ı iltifati cümlemizin narından azat, dahi cennet mazhar-ı zat eyle ya Rabbi. Firdevs-i alâda civar-ı Mustafa'da cümlemizi iskan eyle ya Rabbi. Bizi buraya tevfikinle cem eylediğin gibi yarın yevme tüble serairde rahmetinle cem eyleyip Habibinin civarını iskan eyle ya Rabbi. Yedi emre-i Muhammediye'den ve yedi haydar-ı kerrardan ve yedi hasene-i ahsene-inden Ab-ı Kevser'den cümlemizi yedi haydar-ı kerrar ile sirar eyle ya Rabbi. Vesaire ashab-ı ensar bahusus aşere-i mübeşşere, Eshab-ı Sufa, Eshab-ı Bedir, Eshab-ı Uhud, Eshab-ı Handak ve Şuhedâ-i Kerbela ve Hamse-i Ali Aba, İmam-ı Hasan-ı Müştebâ ve Hüseyin-i Mazlum-u Şehîd-i Kerbela ve Ümmül Müminin Hatice Kübra Hayrun Nisa, Fatıma-tü Zahra ve Ayşe-i Sıddîka ve Cemiyet Zâş-ı Dâhirat, Eshab-ı Resulillah, Ensar-ı Resulillah, Muhibbi Hanedan-ı Ehl-i Beyt-i Mustafa. Eyyime İsna Aşar 14 masum-u pak 17 kemerbestler. Bahsus şefaatkârımız mihmandar Resulillah el-mücahidi fî sebilillah Halid-i Zeyd Ebu Eyyubel Ensari ve nefanallahu bi şefaati efendilerimiz. Ve tabi'in, tebe-i tabi'in, ecille-i dini mübin. Hayyut tabi'in, Üveysel Karani, Hasan-ül Basri, Habib-i Acemi, Davud-u Ta'i, Maruf-u Kerri, Süheyl-i Sakati, Cüneyd-i Bağdadi, Bazullah ile Şef Cenab-ı Abdülkadir Ebu'l Alemin Seyyidina Ahmet Rıfai, Ebu'l Nesebeyn, Ebu'l Ayneyn, Hasan Şazeli Saati-i Civabi, Ebu'l Medine Mağribi, Muhittin İbn Arabi, Mevlana Celal-i Rumi, Hacı Hünkâr Veli, Muhammed Bahattin Nakşibendi, Şeyh Şabani Veli, İbrahim Gülşeni, Sümbül Sinan Veli, Hacı Bayram Veli, Mahmud Aziz Hüdayi, Seyyid Yahya Şirvani Pir Muhammed Mullahi Erzincan'ın Cemal-i Halveti, ve cemi tarikat-ı halveti yandan mesair çocuk-âliyeden güzelden piran acizan ve şahi dervişan aşkan naşkan sarıcaktaran bağcıyan meczubanın aşkan dahi ruhlarına haberdar eyle ya Rabbi. Hasıdan huzur alevlerinde halka bende olduğumuz Hatim el-Müştehidin Cenab-ı Pir Destgir Sultan Muhammed Nurettin Cerrahi Kadesallahu Sürret'in teşekküyatının tarifet dahi Efendimiz Hazretleri'nin dahi ruh fütuhlarını haberdar edip cümlemize hoşnut razı bizlere destekir eyle ya Rabbi. En iyi ruhaniyetleri üzerimize sahiban eyle ya Rabbi. Huzurlu aleyhine yaptığımız hataları ve isyanları affeyleyip cümlemizi Habibi Muhammed hürmetine Hazreti Pir'e bahşeyleyip şadan eyle ya Rabbi. Sizlerin ve bizlerin ümmahat ücrettat akrabayı talukatımızdan ve bağus bu hanika haliyede mücadeden meşayi azizan fümerâi devişan aşkan naşkan sancaktaran bağcıyan eshab-ı ihsanın bahusuz Ser Halife Süleyman Melikdin Hafi Hüsamettin Turabi Berdi Serterik Sadı Serterik Muhammed Emin Efendi Şeyh Sadık Efendi Yahya Şerafettin Muhabi Yunus-u Musuli Mustafa Mustahaddin Edirnevi Muhammed Çelebi Musayi Abdüşşükür Efendi, Abdurrahman İbrahim Efendi, Arifet Efendi, Abdülaziz Zihni Efendi, Yahya Galip Bey, Rızaettin İnşen Efendi, Bağus, Mürşidim Selefim, Es-Seyyid Veli Nimet'im, Es-Seyyid Eşşeyh İbrahim Fatih Şefi Halveti Efendim Hazretleri'nin dahi ruh fütuhları haberdar eyleyip cümlemizden hoşnut razı eyle. Sizlerin ve bizlerin ümmahat ücrettat akrabayı talukatımızdan minel megarib yüz meşarik tahta turab kâffeten âmme cemi ehli tevhide garbe-i garik rahmet eyle ya Rabbi. Bugün günde merhum mağfur el-mühtac ya rahmet Rabbil gafur Halil Efendi'nin ruhuna bahşeyledik. Kendinin ruhunu şad eyle ya Rabbi. Makamını cennet menzilini mübarek eyle ya Rabbi. Hasreten hanika alemimizden yakın zamanda alemi ahirete, alemi bakiye geçen bir cümle kadın erkek ihvan-ı yaranımız dahi ruhlarını haberdar eyle. Bahusus Feriha Bacı'nın ruhunu şad eyle ya. Ayşe Bacı'nın ruhunu şad eyle ya.
Zehra bacının ruhunu şad eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, buraya uzaktan yakından gelen ve kalplerinde bir takım müstetir, muratlar olup da muradat-ı hayriyelerine ayrılmak isteyen şu ihvan-ı yaranımızı, muradat-ı hayriyelerini kendilerine nail eyle ya Rabbi. Rızıklarını çeken varsa Habibin Muhammed hürmetine, bahusuz Halil-i Rahman hürmetine rızkı vasile kendilerini mevzuk eyle ya Rabbi. Her türlü kaza bela ve afat-ı semaviyalardan ve eşarın şerrinden cümlemize hıfz-ı emin eyle ya Rabbi. İhvanımı iki canda aziz eyle ya Rabbi. İhvanımı kethir eyle ya Rabbi. İhvanın müşküllerini hall-u asan eyle ya Rabbi. İhvanımı esrar-ı tevhide vakıf eyle ya Rabbi. İhvanımı Habibin Muhammed hürmetine, Habibine bahşeyle ya Rabbi. İhvanımı iki canda aziz eyle ya Rabbi. İhvanımı mazhar-ı hidayet eyle ya Rabbi. İhvanımı mazhar-ı zat eyle ya Rabbi. Amin diyen dilleri yedi cahimden azad eyle ya Rabbi. Hükümeti cumhuriyemizi umur-i hayriler muvaffakun bil hayr. Ve din-i İslam'a hadim eyle ya Rabbi. Küçüklerin gönülleri nuru Kur'an, nuru tevhid-i sübhane mamur eyle. Evlatlarımızın kalplerini nuru Kur'an'la münevver eyle ya Rabbi. Ordularımızı karada ve denizde ve hadı mansuru muzaffer eyle ya Rabbi. Düşmanlarımızı kahret tedbiri perişan eyle ya Rabbi. Mağaz Yunan kafirini vesaire bilmediğimiz düşmanlarımızı, bildiğimiz düşmanlarımızı, bilmediğimiz düşmanlarımızı kahret tedbir eyle ya Rabbi. Hüseyin'in kanı hürmetine tedbir eyle ya Rabbi. İsteklerimizi ve niyazlarımızı kabul eyle. Buradan davadan cümlemizin mağfuri zümresine ilhak eyle. Üzerimizi teveccüh edecek kadar belayı alametleri de töref eyle ya Rabbi. Evlatlarımızı her halde dini İslam'da sabit kadem eyle. Evlatlarımızın gönüllerine nur Kur'an'la münevver eyle. Vatanımıza selametleri, ihsan-ı inayet eyle. Dini devlet, vatanı, millet orada çalışanları iki cihanda aziz eyle. Dualarımızı şebeke-i Resulillah'ta edilen dualara ilhak eyle, müstecab eyle. Şebeke-i Hüseyin'e dökülen gözyaşları hürmetine. Sahra-i Kerbela'da susuz şehit olan Ehl-i Beyt-i Mustafa hürmetine duamızı kabul eyle. Hürmeti Taha ve Yasin ve hürmeti Ali Yasin ve selamun aleyhi ve sellem. Ve aleyhim velhamdülillahi rabbil alemin. Kabul-i niyaz-el Fatiha.